プリシエイト高梨いつきです。フェアリーゴッドマザーアイズメソッド15色の才能。人は誰でも火中風水4属性15色の才能を持っている。その15色を組み合わせて無限の才能を作ることができるのです。これは来年還暦を迎える私が才能の目である15色の短所を自分も周囲も幸せにする才能として花開かせるために挑戦する行動の記録です。才能が開花するまで毎日更新の予定です。劣等感の塊で自己否定的で自己喪失し依存症になっていた私が自己肯定して自己受容ができ周囲や社会に貢献できる才能の塊になるまで研鑽と鍛錬挑戦と失敗を重ねていきますから、ぜひご覧ください。才能がいつ花開くかは誰にも分かりません。もしも途中で挫折してしまったらすみません。5月12日のダイジェストです。12日の午前中はルーティンとお風呂場の掃除、午後はお掃除と料理、夜は買い物とルーティンと動画編集をしました。タイムラインはノートに書きましたので、ぜひご覧ください。15色の才能を伸ばす鍛錬と研鑽で行動した色にハートマークということで、非属性の赤色がストレッチ、筋トレ、目の運動、ウォーキングが5174歩、ユウトレさんとマリネスさんで踊りました。黄色が動画編集とブログ、風属性の才能が黄緑色の拡散が Twitter と Facebook、YouTube、ノートホームページ、アメーバ、ブロガーでシェアをしています。緑色のガーデニング少しだけやりました。水色計画を立てました。青色が暗記暗唱日記の英訳、水属性の紫色の才能がタロットカードのリーディングと石井ゆかりさんのデイリー占い、石井ゆかりさんの週刊星読みを読みました。ピンク色がフェイスマスク、オーラルケア、気象の身だしなみを整え、誰かを褒め感謝を捧げ、自分を愛して褒めました。昨日に続き、もちまる日記のペットの動画の視聴をしました。薄橙色の才能が料理、皿洗い、洗濯、整理、お風呂。土属性の才能、黄土色ですね。買い物と両学長さんの動画、アラサー夫婦さんの動画を見ました。茶色の才能が、漫画。あと、陰陽の白色の才能が掃除、換気、浄化、断捨離、のり東京六方杯、ポジティブワードの音読とお香、カビ取りをしました。今日は何色の才能を集中的に育てたかということですが、主様とお料理をして水属性のすだれ色の共感力の才能を育てました。あとお風呂場のお掃除をして陰陽のよう浄化の才能も育てました。報告は以上です。動画のチャンネル登録と高評価、ブログや SNS のフォローといいねをどうぞよろしくお願いします。動画の音楽はオシム、イラストはオキソ、文とナレーションは高梨いつきでお送りしました。最後の言葉いきます。自分の人生は自分のもの。人にも社会にも支配されない。人のせいにも社会のせいにもしない自分との一本勝負です。過去を悔やまず、未来を恐れず、この先が明日までかもしれないし、60年以上あるかもしれない。そんな人生のために今日一日に集中して楽しく生きます。今の際まで希望を持ち続けます。この世界はすべて自分の魂の成長のためにあるのだから、神様と皆様に感謝します。はい、アプリシエイト。ということで、また英語の方をやりたいと思います。Google 翻訳で翻訳して、お伝えしていますが、文法の間違いと発音の間違いありましたらご容赦ください。だんだん上手くなりたいと思います。Introduction. I appreciate. I'm Itsuki Takanashi. Please call me Tama. Fairy Godmother Eyes Method. 15 colors of talent. Everyone has the talent of 15 colors of fire, earth, wind, and water. 4 elements. The 15 colors can be combined to create endless talent. My 60th birthday next year. This is a record of the action taken to blossom into a talent that will bring happiness to oneself and those around them. It will be updated every day until the talent blooms. I had an inferiority complex, self-denial, self-loss, and addiction. I will be able to affirm and accept myself
and become a mass of talent that can contribute to my surroundings and society. I will continue to study and train, challenge and fail, so please take a look. No one knows when talent will blossom. I'm sorry if I got lost along the way. This is the digest of May 12th. May 12th, also Friday, morning, routine and bathroom cleaning. Afternoon, cleaning and cooking. Evening, shopping, routine and video editing. I wrote the timeline in the note. Please take a look. By training and studying to develop the talent of 15 colors, a heart mark will be displayed on the color I acted on. Fire element, light talent action, stretching, muscle training, eye exercise, walking 5,174 steps. So, Mr. Yutre, muscle training, Miss Marinez, aerobic exercise, yellow talent action, video editing and blog, wind element, yellow-green talent action, spread, Twitter, Facebook, YouTube, and note, homepage, amoeba and blogger. Green talent action, gardening. Light blue talent action, makeup plan. Blue talent action, memorization, recitation. So English translation of diary. Water element, purple talent action, tarot card reading, Yukari Ishii daily fortune telling, Yukari Ishii weekly star reading, and pink talent action, face mask, oral care, waking up, getting groomed, prize someone, loved and prize myself. Also pet video, Mochimaru diary, light orange talent action, cooking, dishwashing, laundry, organization, bath, and earth element, yellow ochre talent action, shopping, Ryo University president video I watched, and Arasa couple video I watched. So brown talent action, comics I read. So in and yo, white talent action, cleaning, ventilation, purification, elimination, and sutra, lopuhai, reading positive words, so incense, prayer, and removing mold. What kind of talent did I intensively rise today? I cooked with Nushi-sama and nurtured the water attribute, light orange talent of empathy. I cleaned with Nushi-sama the bath and nurture the talent of in and yo of purification. That's all for the report. Video channel registration and highlighting. Please follow and like the blog and SNS. Awesome for the music in the video. The illustration is Okiso. The text and narration was sent by Itsuki Takanashi. At the end, my life is my own, not controlled by people or society. It's a one-of game with myself that doesn't blame people or society. Don't regret the past. Don't fear the future.
The future may be tomorrow, or it may be more than 60 years. For that kind of life, I will focus on each day and live happily. I will continue to hope until the end of time. Everything in this world exists for the growth of my soul. Thank you, God and everyone. I appreciate. じゃあまたね。バイバイ。